Da ni, barod i fynd. O'r datganiad, ie? Yes, go for it. Iawn, so mae'r carod yma yn cael ei weddarlledu gyda'r gair ar-lein yn hwyrach ymlaen. Sa'n ydych yn hapus gyda hyn, gydewch y cyfarfod nawr. Iawn. Croeso i gyd i gyfarfod o'r awdurdod. I ddechrau, efo'r rhif un, os ydw i'n di ymddihuno? Oes, Anwen Hughes, Einir Wyn Williams a Joan Nuttall. Iawn, diolch yn fawr. Iawn, datganiad y cadeirydd. O ia. Louise? Yeah, John Pugh Roberts has asked me to pass on his apologies. He can't make it this morning. Thank you. Iawn. Ie, wel, da ni wedi bod i ffwrdd dros o'r dda, wrth gwrs, ond mes i yn sioe fawr yn Llanelwedd, lle o'n i yn... Damau'n 46 yn fod i ddod ar 4, efo crifio, o'n i reid cypanna allan o falle i wneud i ennill, a nath nhw'n weithio i wneud un arall oedd i bod yn benach yn y dydd hefyd. A wedyn mes i'n sioe Meirionydd, yn Tenfos 2 wrsos yn ôl yn Hywyn. Oedd hi'n sioe bach dda, sioe gatrefol iawn. A wedyn nes i'n Steddfod Wrecsam pan mes i'n Abell Pantagonia lle pan uno. Oedden ni fod i gyfarfod nhw'n os o'n drosol. Mae'n hyn yn dod eto. Wedyn, wedi bod ar y panel o cronfa cymuned Pres Llywodraeth Cymru, mae gennym ni 100,000 a da ni'n helpu talu am bethau neu grant, felly neu yn helpu at beth maen nhw'n wneud yn mewn y cymunedau yn y parc. A wedyn, mae gennym ni ddatganiad o fama. Mae cais wedi dod gan rhai aelodau staff i ofyn i chi sicrhau eich bod yn gadael i'r swyddog gwasanaethau democrataidd wybod cyn gynted a bod modd pryd ydych chi yn bwriadu mynychu unrhyw gyfarfod neu ddigwyddiad a'i ffeidio, ac i yrru unrhyw ymryddiadau o flaen llaw os na fyddwch yn gallu mynychu. Mae'n ysbysyn ymlaen llaw yn help mawr i'r staff a'r swyddogion gallu paratoi yn gywir a phriodol ar gyfer cyfarfod neu ddigwyddiad. Mae hefyd yn bwysig gwybod pwy sy'n dod os ar rhaid trefnu lluniaeth gwasanaethu cyfieithu gall gostio yn ddrud i'r awdurdod os gall ormod o brydau bwyd ei archebu neu os fydd angen y gwasanaeth cyfieithu felly. Ac mae hynna wedi digwydd mwy nag unwaith. A newch chi felly, os gwelwch yn dda, ataf unrhyw e-bost o gewch gan y swyddog gwasanaeth democrataidd a rhoi gwybod am eich bwriad yn enwedig os bydd angen cyfieithu arnoch neu os byddwch angen niferoedd bwyd. Os ydy'n well gennych ffonio, gnewch hynny. Jyst eisiau gweithio chi'n neud hynna fwy'n eitha helpu lot ar bobl bod yn trefnu diwygiadau felly. Mae gennym ni un arall i aelodau Cyngor Gwynedd. Mae gennym ni seminar yma'n Betws y Coed ar ddechrau'r mis. Mae'r ail ddiwrnod yn dod ar draws Cyngor Llawn Cyngor Gwynedd. Wedyn, da ni wedi trefnu gael stafell yn Betws y Coed, cos mae'n dafod ar dydd yma'r Cyngor Llawn dechrau am hawl un. Stafell yn Betws y Coed, ond da ni siarad efo swyddogion yn Cyngor Gwynedd a dda nhw'n deud gofyn i pob yn dweud ffôn set efo nhw os oes mwy nag un y rŵm neu fyna coni fath o dyn. Just rhywbeth os da chi'n neud o fanna lle. Iawn, diolch yn fawr. A wedyn, dyna ni, da ni'n dod so rwan at prif weithredwr. Mwyd yna, dwi'n ar y corfforaethol. Diolch, Cadeirydd. Mae gen i un o ddau bethau, jyst hoffwn tynnu'ch sylw chi tuag atyn nhw. Ga'n gyntaf jyst croeso Sam Atw i'r awdurdod cyntaf dyn nhw. Felly, ia, croeso i'r awdurdod. Meddwl hwn ydy'r awdurdod cyntaf ni gael y tîm arweinyddiaeth llawn yma hefyd, felly dwi'n falch o weld 4 o'n i yma heddiw. Mae pawb yn setlo fewn yn dda iawn. Felly, croeso i'r tîm arweinyddiaeth i'r awdurdod cyntaf. Just fel oedd Cadeirydd yn deud, mae'r trefniadau ar gyfer y seminar aelodau yn
wedi wneud wan, mae'n edrych yn rhaglen cyffroes iawn, felly gobeithio bydd y mwyafrif ohonoch chi'n gallu wneud o. Gen i siaradwr gwadd yna ar y nos Mercher hefyd, y cadwraethwr a'r awdur Carwyn Graves, felly dylai fod yn cwbl o ddyrnodau da iawn. Jyst i ddod sydd gennych chi ar y cynllun ffermio bro, da ni wedi cael y panel cyntaf o'r cynllun yna ym mis Awst, oedd o'n llwyddiannus iawn. A rhywbeth cadarnhaol iawn, mae rhaid fi ddeud, dechrau ar ni ddarparu ti ryw 300,000 mewn grantiau ar gyfer cynlluniau amaeth amgylcheddol. A o'na cynlluniau cyffroes iawn yna, mae rhaid fi ddeud, dechrau ddim jyst y stwff arferol, os ydych chi'n disgwyl, stwff eitha arloesol yna, wrth ystyried hwn ydy'r flwyddyn gyntaf, felly oedd Tim yn y panel, dwi'n siŵr sef ti'n cytuno Tim, oedd o'n sesiwn da iawn, a mae yna fwy i ddod hefyd, mae yna panel arall diwedd mis yma. Felly cychwyn cadarnhaol. Jyst ar gwybodaeth i chi, mae'r staff yn yr awdurdod yn gwneud trefniadau ar gyfer dathlu penblwydd 75 parc Eryri, ni oedd ymysg 4 parc cyntaf ym Mhrydain yn cael ei ddynodi fel parc cenedlaethol. Mae'r penblwydd ni mis Hydref flwyddyn nesaf, mi fydd yna gwahanol ddigwyddiadau a gwahanol ddathliadau drwy'r flwyddyn. Mae yna gwahanol bethau da ni'n gwneud fel tîm yma, felly dwi'n meddwl bydd Ioan yn pennaeth gyfathrebu ni'n dod â'r papur i drafod hefo chi beth sydd gen ni ar y gweill yn y gweithgor nesaf mis Hydref, dwi'n meddwl. Felly, sa'n dda eich gael eich sylwadau ar hynna, neu eich mewnbwn ar hynna. Mae, jyst ar gwybodaeth, da ni wedi darparu, arian grant y Llywodraeth ar gyfer tiroedd cynaliadwy a lleoedd cynaliadwy. Mae'r gwariant sydd wedi cychwyn ar hwnna ar y broma cymunedol. Da ni ddarparu ryw 100,000 o grantiau cymunedol bythefnos nôl, neu wrth ystwyth o. Felly hwnna yn rhywbeth cadarnhaol iawn o ran prosiectau lleol. Jyst ar gwybodaeth i chi, da ni wedi, mae'r Llywodraeth Cymru wedi annog iddyn ni wneud byd arian tamwariant o fewn flwyddyn i fewn iddyn nhw. Mae yna gyfle iddyn ni fanna wedi codi o'r blaen fel ydych chi'n ymwybodol. Felly mae'r tîm arweinyddiaeth wedi bod yn brysur mis dwytha yn parathroi pecyn eitha swmpus o ran gwahanol prosiectau sydd gennym ni ar y silff mewn ffordd. Felly mae'r cais yna wedi mynd fewn. Dwi ddim yn gwybod faint arian sydd ar gael, a dwi'n yn siŵr be gawn ni, ond gobeithio gan ni bod yn eitha buan sut da ni'n mynd ymlaen fanna. Yn amlwg bod rhaid gwario rhaid cyn diwedd mis Mawrth. Mae gennym ni sesiwn yn weithio aelodau newydd heddiw, so dwi'n meddwl mae yna 3 ohonoch chi yn mynychu hwnna heddiw, Rhys, Wyn a Salamatw, felly edrych ymlaen cael sgwrs efo chi a'r tîm arweinyddiaeth yn dilyn yr awdurdod ar hynna. A jyst ar gwybodaeth hefyd, mae yna sesiwn anweithio ar gyfer y sesiwn parciau Prydeinig yn mis Tachwedd, Eifion? Y mis Tachwedd yn Northumberland. Mae gen ni 2 yn mynd hyd yma, fel dwi'n dall, mae yna capacity ar gyfer mwy. Mae nhw'n sesiynau andros o dda fel dwi'n dall. Dwi wedi bod i un fy hun, ond dwi'n dall bod nhw'n sesiynau gwerth fynd iddyn nhw. Felly, os gennych chi'r cyfle, mae gen i rhaglen yr un 2023 os ydych chi'n cael golwg i weld beth sy'n digwydd yn nhw. Ond werth mynd i, mae'n y sil yn Northumberland sydd yn ei hun werth i weld. Jyst ar gwybodaeth chi, mae'r tîm arweinyddiaeth ni yn mynd lawr i weld y 2 barc arall yn Pemro dydd Iau fory a dydd Gwener, yn cyfarfod tîm arweinyddiaeth nhw. Felly mae yna dipyn o pethau da ni'n gweithio ar y cyd efo nhw, a y cyd dysgu'n yn mynd mlaen o fanna. Yn y sesiwn yna hefyd, mi fyddai'n cyfarfod y dirprwy gyfarwyddwr yr adran Llywodraeth sydd yn gyfrifol am y parciau i gael sgwrs efo chi. Felly cyfle i ni gael llywodaeth yn fanna. A dyna ni, gynnu fi. Iawn, diolch yn fawr. A ni mlaen i 3 hawl i holi. O ia, mae'r adran deledu dyna. Peth fysa neb wedi. Datgan diddordeb
So rhywun datgan diddordeb ar unrhyw eitem yna? Am aelodau neu... Agos neb? Neb ar y tri. Iawn, dan ni'n ymlaen i'r rhif 5. Dwi'n cynnig bod y cyfnodion o'r cyfarfod ar 11 o Mehefin 2005 yn gywir. Gawn ni Eileen os gwelwch yn dda. Ni isio dangos oes? Dangos os gwelwch yn dda. Iawn. Sa rhywbeth yn materion gwybodaeth sy'n codi'r cyfnodion? Iawn. Saith taflan weithredu o... Mae hwn di newid i bach. Chi sy'n mewn? Di sicr yn iawn iawn. So, ysgrifennu gadarnhau the eitem i gyd arno fo. Ydyn ni'r eitem cyntaf, bellach yn iawn, dyn ni hwnna bwrdd o'r rhestr. Dyn ni'n bellach fel yna, dawn gwirio'n hynt. Mae'r tîm ar ymwneud. Yn ei bedwar rwan, felly mae'r dan yna laeth wedi cael ei gyflawni, felly mae'n iawn tynnu hwnna bwrdd. A wedyn ail, sef diweddariad oreithol. Mae yna storiad gan John a Pas heddiw yma, felly mae hwnna wedi cael ei gyflawni hefyd. Sganiad Llywodraeth y Blynyddol aros ar y rhestr. Iawn, diolch yn fawr. Dan ni'n ymlaen i'r... Ti'n gweld yn hapus? Ia, ti'n gweld yn hapus fe? Dwi'n gwestiwn. Iawn. Dan ni'n ymlaen i adroddiad blynyddol. Dwi'n adroddiad gan y gwasanaeth gyfforddol, ia? Ie. So efo'r adroddiad, mae'r adroddiad wedi todi fel drafft i'r adroddiad i. Mae o'n gyfarwydd iawn i'r amryw yna chi. Ond yn y covering report nhw'n bod, wedi gosod allan ar hyn da ni'n geisio wneud allan o'r adroddiad blynyddol. Sef, da ni'n adrodd ar feysydd gwahanol, yn cynnwys adroddiad ar cadeirydd am y cyfnod 2024-2025, sydd yn nodi mewn ffordd orach i bach fwy dealladwy i rhan fwyaf o bobl. Y holl waith sydd wedi cael ei gyflawni gan yr awdurdod, dim yr holl waith ond y gwaith pwysig sydd wedi cael ei gyflawni gan yr awdurdod yn ystod y cyfnod yma. Da ni hefyd, mae yna materion chydig bach fwy statudol wedyn da ni'n adrodd ar sef manylion am yr ardal, gweledigaeth corfforaethol, yr awdurdod, datganiad llesiant yr awdurdod, sydd da ni wedi gosod ar amcanion llesiant. A wedyn, da ni'n adrodd ar y cynnydd sydd wedi gwneud o ran cyrraedd yr amcanion llesiant yn ffurfiol yn yr adroddiad blynyddol. Mi fydd y gwaith yma sgwrs yn gyfarwydd i chi, cos mae wedi bod da chi wedi gosod yr rhaglen waith, ac wrth gwrs mae yna adroddiadau wedi dod gyda'n pwyllgor dylunio adnoddau lle da chi wedi gallu asesu sydd da ni'n cyflawni yr gwaith yna. A wedyn, da ni'n mynd ymlaen wedyn mae yna rheoli perfformiad, rhanwaith gwelliant a manylion cyswllt. Dwi ddim yn pasio yn trwy'r adroddiad fesul tudalen, neu fel yma gored ag godi unrhyw gwestiwn ar unrhyw ran o'r adroddiad. Yr argymhelliad ydy bod yr awdurdod yma brysiadu'r adroddiad blynyddol ac yn cymeradwyo ei gyhoeddi. Diolch yn fawr. Iawn, diolch. Oes rhywun efo cwestiwn? Neb? Iawn, oes. Diolch fawr am hwnna fel gyflwyniad i'r adroddiad. Just un o'r ddau o gwestiynau, dwi'n meddwl, jyst er mwyn eglurder i fi fwy na ddim byd arall, a jyst i wirio'n nealltwriaeth i felly. Os ga i gyfeirio at AC3, sydd ar dudalen 40, dwi'n meddwl, 43 ar y rhaglen. Mae'n ymwneud â datblygu am gweithiadu strategaeth treftadaeth ddiwylliannol. Mae hwnna mewn coch yn fanna efo'r camau gymryd
gwaith i'w gwblhau erbyn haf 2025, ond jyst eisiau diweddariad ar be di'r cynnydd yn Mae'n dod i'r gweithgor mis Hydref. dod i'r gweithgor mis Hydref. Iawn, felly mae hwnna'n parhau mewn cost hyd nes i hynna gael. Wel, da ni'n trio adrodd ar beth y sefyllfa ar ddiwedd y flwyddyn. Y flwyddyn. Ie. So mae yna ddatblygiadau wedi digwydd ers hynny ddiwedd. Basa bellach wrach yn mynd a fo'n wyrdd neu'n felyn, ond da ni'n ceisio adrodd be oedd y sefyllfa ar ddiwedd y flwyddyn yna. Felly, i ryw raddau, mae o'n wrach bydd o. Mae wedi dyddio i ryw raddau o'r pwynt yna. Ond mae'n rhaid i ni osod ryw fatha pwynt lle da ni'n cael ar hwnna, pwynt yna ar ddiwedd y flwyddyn. Ie, digon teg. A diolch am eto am yr eglurder yna, dwi'n meddwl bod o'n bwysig bod ni sylweddoli na'r pwynt mewn amser ydi o, a bod angen i ni sylweddoli. Ond o'n i jyst eisiau pigo hwnna fyny fel un cwestiwn. Mae gen i sylwad hefyd ar tudalen 63. Dwi'n meddwl yn 63 o. Mae'n 43 hwnna'n ei sylwan. Na, 63. 68, mae drwg gen i. Eto yn ymwneud â CU5 ydy hwn. Jyst eisiau gweld, mae'n eto eich bod y cwestiwn yma yn debyg i hwn i'r un cynt. Mae o mewn coch yn fama. Camera i'w cymryd yn nodi parhaus yn awgrymu fi bod hwnna wedi digwydd ar bwynt ysgrifennu'r adroddiad. A'i gwirddol i hwnna fod felly. Wel, oedd o'n goch oherwydd bod ni ddim wedi cyflwyno yr adroddiad ar byd hynny de. Ie. Y strategaeth byd hynny, felly. So mae'n goch ar y pryd. Ar y pryd, iawn. Oedd y parhaus i ni'n awgrymu bod o wedi digwydd a bod o felly'n... Dwi'n meddwl bod y parhaus yn cyfeirio at y ffaith bod y strategaeth wedi eisiau wireddu. Na fo. Ac un sylw arall os gai, dwi'n ddim yn gwredig yr holl amser i hynny. Mae'n ambell beth, yn y Gymraeg mae'n sôn am parhaus, a mae'n sôn hefyd am cwblhawyd ac yn barhaol, dwi'n siŵr iawn os oes yna gysondeb ynglyn a be mae hynny'n olygu, neu ydy hynna'n golygu rhywbeth gwahanol a fi sydd ddim yn dallt hynny. Dwi jyst yn rhoi enghraifft mewn gwirionedd gweithrediad parhaus i'w barhau gwaith yn parhau. Ydy hwnna'n golygu'r un peth hynny ydy na jyst diffyg gysondeb yn hwnna'n yr... Mae'n i bob pwrpas, mae'n mynd i wahanol beneithiaid ar gyfer i cwblhau'r gweithgor perfformiad adnoddau, felly iaith wahanol gan wahanol beneithiaid ydy o. Ond mas o'n i fel bod o'n meddwl yr un peth, o'n i'n ama hynny, ond gai awgrymu bod ni'n defnyddio un term cyffredin, fel bod o ddim yn term dryswch. Diolch. Iawn, mwyn neb arall? Iawn, o ia, oedd ar gyfeithiad bod ni'n mabwysiadu ac yn cyfeirio i gyfeiddi. Gai gynnig felly, ysgwyd yma. A ie, Leo. Pawb ddangos ysgwyd dda? Iawn, da ni'n dweud hyd 9, pas tan y bwlch, diweddariad gyflwyniad y dwylo gan y prif weithredol. Ie, diolch cadeirydd. Ond llawer iawn i ddweud, da chi wedi cael diweddariad ganddo fi mis Ebrill, felly na'n cymryd hir ar hwn, ond jyst i chi'n sgoffa chi. Yn amlwg, weledigaeth y fama, fel da ni eisiau wedi trafod ydy y bwriad o symud pencadlys yr awdurdod o fama, yn hynny'n deudraeth i blas dan y bwlch, mwyn sicrhau dyfodol ar y deilad gradd 2 Serenog a'r gerddi ac yn y blaen, yn dilyn tynnu'r oddi ar y farchnad flwyddyn dwytha. Felly mae'r gwaith, mae yna llawer iawn o waith wedi digwydd dros y misoedd dwytha yma, yn benodol yn cael ei arwain gan Naomi. Mae yna dipyn o ymgysylltu cymunedol wedi digwydd, a mae'r prif weithred yn amlwg ydy paratoi ar gyfer y cais lotri, a na i adael Naomi ddod fewn ar y manylder y fanna mewn eiliad. Felly, dyna yn fras iawn lle ydyn ni. Da ni'n parhau i ymgysylltu hefo'r gymuned, a mae'r raport yn hynod bositif yn y cyd-destun yna. Mae'n rhaid i ddweud hefyd, da ni wedi cysylltu nifer o rhanddeiliaid gweddol
rhai nhw, da ni'n gobeithio fos nhw'n gallu bod yn partneriaid ar gyfer ar y daith yma, a mae'r ymateb gan nhw eto, wrach fel fysa chi'n disgwyl wedi bod yn gadarnhaol iawn iawn. Mae gen ni llawer iawn o bobl sydd eisiau cydweithio efo ni ar hwn ac yn gweld y bydd ar hwn, a maen nhw mor gyffroes yn ni arno fod yn meddwl. Felly mae'n edrych yn addawol iawn o ran y partneriaeth yna wrth i ni symud ymlaen. Yn amlwg, mae rhaid i sôn am y cyd-destun ariannol. Dyna oedd y rheswm a'r plas ar y farchnad flwyddyn dwytha yn y lle cyntaf. Dydy'r sefyllfa yna heb i datrys, ond yn amlwg, mae gen ni golwg craff iawn ar y sefyllfa yna fel da ni'n symud ymlaen. Dyna gys yna i ddweud gwir, na i adael newn i ddod fewn ar lle da ni fyny at efo'r cais lotri o ran yr amserlen ac comisiynu ac yn y blaen. So, David, ti eisiau dweud rhywfaint? Iawn, da ni wedi comisiynu penseiri cadwraethol Donald Insel Associates, tîm dyluniad a ni arweiniad nhw i weithio efo ni ar y cyfnod cyntaf. Fydden nhw'n gweithio efo ni tan fydden nhw'n cyflwyno'r cais cyfnod datblygu yn mis Chwefror 2025. Mae'r tîm yn cael ei arwain gan nhw fel penseiri cadwraethol, ond mae o hefyd yn cynnwys penseiri tirweddol, cynllunio'r busnes, arbenigwyr ar yr ochr peirianneg yr MV, oherwydd bod mae'r elfen gynaladwyedd a costa yn hynod o bwysig i'r prosiect, ac mae'r QS hefyd yn gweithio efo nhw. Mi gafon ni lot fawr o ddiddordeb yn y comisiwn yma, ac mi gos na ddau gwmni i'r bryd, gyda ni gweld ddau, wedi bod yn mynd o weld am Dynson pan draw. Doedd na ddim byd rhwng y ddau gwmni, ond wedi penodi Donald Insel oherwydd i gallu nhw yn un peth i weithio yn y Gymraeg, ond hefyd mae'r ffaith bod nhw wedi lleoli yma yng Ngogledd Cymru, mae'r gallu nhw i ymateb i'r lle a'r place-based working yn amlwg lle, ac mae'n gryf iawn i ni yn ei beth nhw. Felly, nath ni ddechrau efo nhw os ysdeitha, gafon ni gyfarfod cychwynnol ar y 4 Medi. Da ni yn y cyfnod rhannu 100,000 o ddogfenna a gwybodaeth yma nhw ar hyn o bryd, ac mi fydd na gyfarfod i ddilyn efo nhw'n cyn diwedd y mis er mwyn rhoid gweithredoedd mewn lle ac ati. Da ni wedi cael cyfarfod ar y safle efo Cadw dros yr haf. Maen nhw'n hynod gefnogol ac wedi'n cyfeirio ni ati proses ymgeisio am grantiau mwyn chwilio am arian cyfatebol ganddyn nhw ar gyfer y byd. Yr amserlen yn dal i fod be ni wedi edrych arno fo chydig fisoedd yn ôl, sef bod ni'n cyflwyno y cais cyfnod datblygu mis Chwefror 2026. Ar hyn o bryd, mae'r ffigyrau yr un fath yn y siadrodd arnyn nhw yn y cyfarfod dwytha, sef bod ni'n cyflwyno cais am 325,000 o bunnoedd gan dyna fydd gwerth cyfanswm y cais, a fyddwn ni'n gofyn am 90% o hwnnw gan y gronfa dreftadaeth, sef 292,500 o bunnoedd, a fyddwn ni'n chwilio am arian cyfatebol wedyn gan Cadw yn bennaf. Ond mae hefyd posibilrwydd o gyflwyno cais i gyngor y celfyddydau. Mi fysa hwnna yn cynyddu gwerth cyfanswm y prosiect, felly na i adael ar hynny am rwan. A wedyn, os bydd y cais yna'n llwyddiannus, gobeithio gawn ni glywed ganddyn nhw erbyn mis Mai Mehefin blwyddyn nesaf. Bydd hynny'n rhoi tua blwyddyn a hanner i ni wedyn i weithio ar gyfnod cyflawni y cynllun. Bydd yn mynd â ni i diwedd 2027. Ac ar y pwynt yna wedyn, byddwn ni'n cyflwyno y cais mawr, cais cyfnod cyflawni, sydd ar hyn o bryd yn sefyll ar 9,044,570 o bunnoedd, a byddwn ni'n gofyn am 80% o hwnna gan y gronfa dreftadaeth, sef 7,687,884 o bunnoedd a 50 ceiniog. Dyna sydd wedi mynd fewn i'r datganiad o ddiddordeb, a felly da ni wedi bod yn chwilio am bron i 1,5 biliwn o arian cyfatebol sydd yn swp o bres, wrth gwrs,
A fel awdurdod lleol, does ganddon ni ddim mynediad at andros o lot o chod o gronfeydd elusennol mawr ag ati. Felly mae hwnna mewn ffordd yn golygu... Dwi'n meddwl bod ni'n bod yn uchelgeisiol, ond mae o hefyd yn golygu bod ni'n gorfod cadw llygad eitha cydwadol ar y pwrs hefyd. Lle byddwn ni'n chwilio am arian cyfatebol ar gyfer hwnna gan cadw yr awdurdod a gan gronfa LEI Landscape Enhancement Initiative y National Grid. Da ni wedi cael cyfarfod addawol ganddyn nhw efo nhw dros yr haf hefyd. Maen nhw'n agored i ni gyflwyno hyd at 3 byd iddyn nhw, fysa'n gallu bod werth o leia 900,000. Mae Macnox hefyd yn gyd ar ei ganol posib a Cyngor Celfyddydau Cymru yn eto. A dyn, jyst i gloi, o ran y gosod cymunedol, dwi wedi cyfarfod efo 5 o'r 6 cyngor cymuned mwyaf lleol i'r plas, a fydd yr un dwytha'n digwydd mis Tachwedd efo cyngor cymuned Llawrythan, sydd ddim cyfarfod mor aml i'r cyngor cymuned. Diolch yn fawr. Mae Jonathan sydd wedi rhaid. Ie, jyst yn sydyn eisiau gofyn sôn i chi, ac jyst cyn i reid y pwynt yna, dwi'n meddwl, na i mi, un peth dwi'n teimlo'n sefyll allan efo'r broses tender oedd rangerth, a oedd gen y bobl yn mynd amdano fo, oedd nhw'n rhannu'r weledigaeth yn dweud, a hyn oedd allan, ti'n disgwyl wneud gan fod tender oedd o, ond mi ddoeth allan yn glir o'n i'n teimlo, ac oedd nhw'n rhannu'r weledigaeth ac yn dall o weledigaeth ac yn gweld hwn fel prosiect o arwyddocaid rhanbarthol bron, dwi'n meddwl, oedd o'n rhywbeth rili bwysig iddyn nhw, oedd o'n braf fel hynna. Na pwynt sy'n eisiau gwneud oedd mae Iwan di atgoffi'n cyd-destun ariannol yn sôn am, da ni dal yn gweithio fewn y cyd-destun ariannol anodd ydy'r ffaith mae gen ni weithwyr o gwerthu Tan y Grisiau yn aros yn plas hefyd wedi bod yn aros ers amser rwan, a mae'r incwm sy'n dod fewn ar plas, yn bach yn ironig, mor dda mae wedi bod o blynyddoedd ar hyn o bryd, so mae hwnna yn uniaru'r pwysau ariannol rhywfaint yr sefyllfaoedd, a maen nhw'n mynd i barhau fod yna tan... Maen nhw'n mynd i barhau fod yna tan golydd o leia, a rhagolygol ydy, maen nhw'n rôl i chdi bach efo'r gytundeb, felly tebygolrwydd ydy rhyw ben yn ysod o bod yn newydd, ond sgynnon ni ddim gwarantin ar hyn. Ond yn y cyfamser hefyd, mi fydda ni yn targedu pethau tebyg at y glodol hefyd, felly yn un osod grid, neu trawsfynydd, neu lle bynnag, achos mae'n y gyfleoedd, mi fydda ni'n ceisio targedu'r fath yno beth, a mae wedi bod yn rhywbeth da iawn iddyn ni fel awdurdod. A dwi'n meddwl, ffaith bod ni'n gallu gwneud o efo'r contractwyr yma, fydda ni'n gallu dangos i bobl ond wedi gweithio dyna'r betrynedd o'r gynnar ni wedyn. So, mae'n haws i ddenu i gwmnïau eraill sy'n eisiau dod i mewn o'r bod yn ei bod. Iawn, diolch yn fawr. Louise? Yeah, diolch Cadeirydd. I just want to say, while I'm not against the plans for Plas Tynabwlch in principle, I do realise the enormous cost of purchasing it and running it, maintaining it is going to be problematic. I was just wondering what is going to happen. Are there any plans for the current building there in Pen and Deudraeth, please? Should the sale go ahead? Just pwyntio eglurhad yn gyntaf, o'n amlwg, mae plas yn barod fewn perchnogaeth yr awdurdod, felly sy'n rhaid ni brynu'r adeilad, jyst wneud hynna'n glir. Wneud o weithiau iddyn ni ydy'r brif beth, a wrach jyst eglurio'r cyd-destun beth ydyn ni'n gwneud o fanna, mae gen ni 2 ganolfan ar hyn o bryd, felly symud tuag at cael un ydy'r bwriad, felly o ran costa, da ni'n gobeithio yn y pen draw, fydd y costa ddim llawer iawn uwch na ydyn nhw rwan. O ran Pencablus, dwi wedi cael trafodaethau hefo gwahanol bobl ar be gallwn ni wneud o fanna. Mae yna ddiddordeb gan un y ddau, dwi'n eisiau dweud mwy na hynna ar hyn o bryd. Y prif gasgad da ni'n cyrraedd ydy i barcio trafodaethau yna tan da ni wedi cael cadarnhad gan y lotri ha nesaf. Ar y pwynt yna, da ni mewn lle wedyn wrach i gychwyn y trafodaethau, ac yn amlwg mi fydda ni'n blaenoriaethu'n trafodaethau o'r gymuned yn y lle cyntaf. Ond ie, felly, oedd o'n galonogol iawn gweld mae yna ddiddordeb
efo defnydd yr safle yma at y dyfodol. So mae yna gwahanol opsiynau, ond byddai'ch parcio hynna tan hanes. Diolch yn fawr. Tim nesa. O'n i jyst eisiau dweud, dwi'n falch iawn i weld y papur yma, mae'n amlwg mae yna llwyth o waith wedi digwydd yma, a mae'r waith yma Naomi a John eraill i wneud i gael i'r lleddyn rwan efo Donald Install Partners mewn. Yn arbennig o dda, dwi'n meddwl mae'n symud ymlaen yn dda iawn. Dwi'n meddwl, dwi'n eitha ffyddiog, byddwn ni'n llwyddiannus efo'r gais o ran y cynllun dechrau, sy'n mynd i Loteri Cymru. Ond mae rhaid fi ddweud, dwi ddal yn poeni mawr iawn amdan os fyddwn ni'n cael y bres mawr yma. Oherwydd o'n mynd i Llundain i'r gronfa fawr sydd yn cystadlu yn erbyn lot o fod eraill. Ac ar sail hynny, dwi'n meddwl mae'r paragraff 19-20 sgynnoch chi fama a'r rheoli disgwyliadau bobl yn holl bwysig. Mae'n paragraff weddol fach yn o'r bapur sgynnu ymlaen i rwan, ond mae rhaid i ni, o ran disgwyliadau a popeth arall, mae rhaid i ni bod yn eitha downbeat ar y peth. Mae rhaid i ni dweud, wel, mae yna lot o dŵr i fynd o dan y bont. Cyn mae hwn yn digwydd, bysai yr un gyntaf i godi'r fannar a dweud, ie, ffantastig os da ni gael o. Ond dwi'n eisiau bod yma yn pigo fyny darnau bach pan mae hwn ddim yn digwydd os ddim yn dod i hynny. Felly, ofalus iawn. Derbyn y pwynt rili bwysig. Dwi'n meddwl hwn di tro cyntaf mi'n gwneud cwrwyniad ar plas a peidio sôn am reoli disgwyliadau. Dwi yn sôn dan efo o hyd, a da ni'n deud, os da ni'n aflwyddiannus efo'r loteri, hwnna di diwedd y daith mewn ffordd, a dwi'n gytuno, mae'n dibynnu bron pwy da ni'n cystadlu hefo ar y pryd, mae'n apyn bach o lwc o fanna. Iawn, Wyn nesa. Ie, jyst gofyn, un o'r pethau wedi bod y cyfnod cyflawni tua 5 mlynedd. Dwi'n cymeryd dim gwaith adeiladu beth y gyd hynna, fatha cynllunio manwl y bethau. Cos mae hynna'n cymryd bob blwyddyn, os ydych chi ddim gallu symud allan o fan'na, mae'r gorwariant sy'n dal ymlaen. So, 5 mlynedd i weld yn amser hir, mae'n cymeryd yn lot o waith cynllunio manwl. Be di'r amser adeiladu sy'n wedi meddwl pan mae Gwyn ar yr uchden? Erbyn i'r cais cyfnod cyflawni fynd fewn ar diwedd 2027, dyla bod ni fwy na lai yn medru cyflwyno'r cais cynllunio a chaniatad adeilad rhestredig tua'r un pryd. Neu o leia yn y ffenest tra ni'n gwysiad am y penderfyniad. A wedyn, erbyn i chi gael caniatad y gychwyn swyddogol wedyn ar ddechrau'r cyfnod cyflawni lle ar ddechrau'r 5 mlynedd. I dylai bod ni'n barod i fynd mewn ffordd i fod yn dechrau y broses tendro o ran contractwyr ac yn y blaen syth. Mae unrhyw brosiect gan y gronfeydd tadaeth sydd am fwy na lai yn hanner yn waith cyfalaf a hanner yn waith yn gysylltu a gweithgaredd a gwaith amgylcheddol ag ati. Felly, swn i'n rhagweld bysa'r rhan fwyaf o'r gwaith cyfalaf yn cael ei wario ar gwaith adeiladu mewn ffordd yn ystod 2-3 blynedd illa cynta y 5 mlynedd na. A wedyn mi fydd y gweddill yn canolbwyntio ar y gweithgaredd efo pobl. Dyna sydd weithio yn yr ysgol mewn ffordd. Mae hynna'n golygu pwysau ariannol eitha dwys ar cash flow yr awdurdod. Ac yn ystod cyfnod cyflawni'r ysgwrn, nathon ni drafod efo loteri a cael caniatad i roi hawliadau misol i mewn, oherwydd o'na gymaint o wariant yn cael ei... Oedd na crynodiad uchel o wariant enfawr lle am gyfnod byr. Lle mae o'n bendant rhywbeth i'r rhaid trafod os da ni'n... Mae gen i Rhys un cwestiwn ar... Oes, o'n i'n mynd i godi rhywbeth am rheoli disgwyliadau, ond na i ddim rwan, mae Tim wedi gwneud yma, mae John wedi ymateb i hynny. Jyst cwestiwn ynglyn â'n gysylltu, jyst ar yr edafyn yna lly. Fydd Donald Insol fel rhan o'i gwaith nhw yn gysylltu efo'r gymuned yn ystod i cyfnod comisiwn nhw? Gweithio efo ni, dwi'n meddwl, da ni eisiau cael yn gweld fel gwynaf yr ymgysylltu mewn ffordd, am bod ni wedi dechrau'r broses o weithio'r perthnasau yna, mae o'n gyfle i ddau ni golli, dydy. Ond da ni angen gweithio efo nhw i ddall be maen nhw angen cael allan o'r broses hefyd. Gweithio ar y cyd, ond bod tîm Angela yn eithaf pobl o'r Gwenno ac ati. A ni hefyd, wrth gwrs, yr un tîm prosiect yn mynebau ar gyfer y gwaith. Diolch am hynna, mae'n bwysig bod na'n gysylltu ystod y cyfnod, ond oedd gen i gwestiwn atodol wedyn, ond ti wedi ateb hwnna'n barod ynglyn â be fydd rôl
staff yr awdurdod yn hynny. Mae'n hynod bwysig bod oedd yn cael ei jyst i redag yn annibynnol. Mae gofyn bod yna gysondeb yna. Ar hynny dwi'n Iawn, diolch yn fawr. diolch yn fawr iawn chi. Dwi'n wylio neb arall fel law i fyny, so ni i'r argymelliad. I fod yn nodi'r cynnwys yr adroddiad ar unrhyw agor hwn ydych chi dweud. Wedyn, sy'n rhywun cynnig? No. Yn eilydd. Wel, o blaid. Hwna di gario. Iawn, diolch yn fawr. Rwan, da ni'n mynd i prif 10, llythu gan strategol Llywodraeth Cymru. Prif weithredwr sy'n mynd hwnnw. Ia, diolch cadeirydd. Mae hwn ar gwybodaeth mwy na'm byd. Dwi'n mynd disgwyl trafodaeth hir neu llawn arno fo, ond mae croeso chi wneud. Os da chi eisiau, mi fydd yna gyfle i ni mynd fewn i'r manylder ar hwn mewn pwyllgor perfformiad ac adnodda yn y dyfodol. Mae jyst tynnu sylw chi at y llythyr grant strategol yn amlwg sydd yn amlinellu blaenoriaetha yr ysgrifennydd cabinet dros newid hinsawdd am materion gwledig Hywran Cadeiris ar gyfer y flwyddyn. Felly mae hwn yn amlwg, mae'r llythyr grant strategol yn weithredol o Ebrill ymlaen drwy'r flwyddyn. Wrach prif newid ac hefyd jyst bod hefyd mae'r blaenoriaetha yna yn cael ei cynnwys, yn cael ei ymgorffori fewn i'r rhaglen waith corfforaethol hefyd, a dyma lle fydden ni'n adrodd i chi fel aelodau yn y pwyllgor perfformiad ac adnodda. So bydd y gyfle i fynd drwy'r manylder o fan'na. Beth ni eisiau tynnu'ch sylw at heddiw sydd yn rhywbeth newydd ydy mae yna rhaglen monitro arno fo rwan, a targedau monitro ar gyfer y llythyr grant rwan hefyd, so yn seiliedig ar hynna, mae rhaid ni adrodd i'r Llywodraeth ar y cynnwys yna hefyd. So mae hwnna'n rhywbeth newydd, a mae rhaid ni adrodd arno fo bob 2 mis, fatha yr un ganol flwyddyn, chydig bach mwy ysgafn na yr adroddiad llawn terfynol ar ddiwedd y flwyddyn. Felly mi fydden ni'n cyflwyno 2 adroddiad ar y templed monitro da chi'n gweld yn tudalen y tabl ar y cefn, sori, dwi'n gwybod troedd o'n tudalen 92. Felly dyna'r data fydden ni'n casglu a cyflwyno i'r Llywodraeth o hyn ymlaen. Felly mae gwybodaeth, fydden ni'n newid o, felly mae fyny chi os da chi eisiau codi unrhyw gwestiwn arno fo, mae croeso chi wneud. A mi fydd yna adroddiad ar hwn yn dod gereth bron chi yn mis Tachwedd. Dyna gyd sy'n diolch. Diolch yn fawr. Iawn, oes rhywun efo cwestiwn? Nid. Iawn, i'r argymelliad bod yn nodi'r adroddiad er gwybodaeth. Oes rhywun cynnig ysgoldaeth? Pawb ddangos ysgoldaeth? Diolch yn fawr. Gario. Wan, da ni'n mynd i rhif 11, aelodaeth pwyllgor safonau yma. Ie, diolch yn fawr. So, paragraff 2.1 o'r rhan o'r cefndir wedi gosod allan ddwy swyddogaeth gyffredinol sydd gan y pwyllgor safonau, sef hynny'n chynnal safonau ethicol. Ond lygyd am hyn aelodau cyfarfod o'r awdurdod. A hefyd cynorthwyo'r aelodau a aelodau cyfarfod o'r awdurdod i gadw at gwrth yn ymddygiad o'r awdurdod. Yn paragraff 1.2 wedi gosod allan y swyddogaethau penodol. Dwi ddim yn mynd trwy'r rheina i'r cynnwys gyd yn y adroddiad. Ac yn olaf yn 1.3 wedi gosod allan bod na feil yna yn ymwneud efo swyddogaethau staff hefyd yn adnabod i'r pwyllgor safonau. Mae'r adroddiad yma wedi codi oherwydd mae cadeirydd, cyn cadeirydd bellach, Mr Martin James Hughes, neu gyfnod o fel aelod dod i ben, roedd ar ei ail dymor fel aelod annibynnol, felly doedd ddim yn gymwys i wasanaethu yn dymor bellach. Ac yn un o lawr rheoliadau, felly mae rhaid i'r awdurdod gytuno bod ni yn sefydlu panel y gorffennol, panel wedi cynnwys y cadeirydd, yr is-cadeirydd yr awdurdod, y prif weithredwr, fi fath o swyddog monitro ac aelod lleug. Fel arfer, da chi wedi dweud o'n oce i mi gysylltu i benodi aelod lleug ar gyfer y panel.
So'r argymhelliad yn syml ydy bod yr awdurdod yn mynd ati i hysbysebu swydd aelod annibynnol i'r pwyllgor sef am gyfnod o 5 mlynedd ac yn sefydlu panel cyflawn o 5 yn unol ar leoliadau i gynnwys un o'r llein i ddewis gan nhw. Draw, sy'n rhywun yn cynnig? Leo. Pawb ddangos, sgwp dda. Diolch yn fawr. Ni mlaen wan i prif 12. Diweddarad ar y gyllideb gan y pennaeth cyllid. Dwi'n siarad os y siant a dewis yn gymryd o. Un o'r gael gliro lle da ni'n mynd i gael y bres fwrw. Diweddariad ar gyllideb 25-26 bydd adroddiad yma. Mae'r adroddiad yma'n sefydlig ar 4 mis gyntaf blwyddyn ariannol. A chi'ch gofio, ni gymeradwyo'r gyllideb breiddiol nôl ym mis Chwefror. Yma da ni jyst yn hysbysebu chi o'r unrhyw newidiadau sylweddol sydd wedi bod ers hynny. Yn bennaf 2 newid mwyaf sydd yna wedi bod ers hynny, sef da ni bellach yn gwybod be oedd y cytundeb fwga 25-26. Oedd hynny'n dod i bia 3.2% ar y gyllideb. Oedden ni wedi ymreiddiol gosod cyllideb o 2% gyfer hynny, so mae o fymryn yn fwy na be oedden ni ddisgwyl, ond mi oedden ni wedi, pan oedden ni'n adrodd nôl ar alltro 2025, oedden ni wedi rhoi bach o arian ychwanegol i'r ochr o wythiant, felly dydy o ddim yn effeithio ar y diffyg sgen ar ddiwedd y flwyddyn. A'r newidiad arall ydy bod ni wedi ychwanegu'r llwyddiant yna at 2024-2025. Felly, o ran y gyllideb revenue, mae'r sefyllfa mwy neu lai yr un peth, da ni dal yn disgwyl gorffen y flwyddyn efo hyn o bryd, efo 26,000 o ddiffyg. A fel da ni wedi adrodd o blaen, lle fydd nhw'n cael ei ariannol cymryd wrth gefn sydd wedi neilltu o'n barod. O ran y gyllideb gyfalaf, does dim llawer o newid wedi bod hyd yma, ond fel wnaeth Ron Cydwyll yn gynharach, mae Llywodraeth Cymru wedi anfon i roi byd i fewn. Gobeithio erbyn tro nesaf fydden ni'n dod ar adroddiad yma i chi fydd y sefyllfa yna chydig yn gliriach. O ran gwasanaethau penodol, mae yna ambell i baragraff o bob un gwasanaeth o ran y newidiadau sydd wedi bod yn rhan 4, does dim byd mowr i'w nodi yn fan'na. A felly, o ran yr argymhelliad, dim ond cymeradwyo'r adroddiad a nodi'r sefyllfa ariannol presennol ar gyfer 25-26. Dwi'n mynd dewis ti eisiau ychwanegu. Na, dwi'n hapus efo'r ymweliad. Iawn, diolch yn fawr. Oes rhywun efo cwestiwn? Neb? A ni'r argymhelliad felly, o'n i yn derbyn yr adroddiad. Cyfnod yr adroddiad yn nodi'r sefyllfa ariannol bresennol ar gyfer 25-26. Oes rhywun yn cynnig sgwrs dda? Bydd angos y sgwrs dda? Diolch yn fawr. Gareth. O'n i'n mynd i 13. Cynllun ariannol tymor canolig 25-26, 2028-2029, cyflwyno'r adroddiad gan prif weithredwr a'r prif swyddog cyllid. Sian, Toia? Sian Arwain. Oh, sorry. Dewch chi. Mae Sian wedi dweud yr eitem flaenorol sefyllfa ariannol yr awdurdod oleni o ran yr adolygiad. Mae'r papur yma ydy diweddariad o bapur sy'n dod i chi yn weddol reolaidd yn rhagweld beth fydd yn ddigwydd yn y blynyddoedd yn y dyfodol. A sydd wedi sôn, mae'r cynllun ei hun yn dechrau yn dal y 114 o pecyn chi. A be maen nhw'n gwneud wrth fynd i fyny efo cynllun ariannol tymor canolig ydy edrych ar y wahanol digwyddiadau tebygol sydd wedi daro ni lle a bod yn lleol oherwydd y sefyllfa economaidd genedlaethol. Mae chwyddiant, o'n chwyddiant yn gynharach. Ar hyn o bryd, mae Banc Lloegr yn disgwyl o fynd i fyny ta 4% erbyn diwedd y flwyddyn ariannol, mewn 3.8% ar y bryd. Ond yr adolygiad ydy o bod nhw'n disgwyl i flwyddyn nesaf yn syrthio nôl i lawr i 2%, sef eu targed nhw wrth symud ymlaen a bod yn aros yn ôl yr gwyboddision yno, lle bod nhw'n mynd i aros at 2% wedyn mewn sgwrs, da ni ddim yn gwybod beth fydd digwyddiadau yn y byd. Ac felly, mae defnyddio'r raddau chwyddiant yma 2% yn fod rhesymol i fod yn feddwl amdano fo.
Hefyd, wrth gwrs, mae yna bethau eraill, a prif ffynhonnell arian yr awdurdod yma ydy y grant gyn Llywodraeth. Da ni sôn hwnnw'n gynharach, ac oedd y prif ddedl yn sôn yn gynharach am y llythyr da ni wedi cael cyn y gweinidog hefyd. Felly, da chi'n clywed 4.3 miliwn ydy'r arian grant ar gyfer leni, ac wrth trio bod yn ddarbodus, hanes y grant yma ydy, mae o wedi aros yn gyson am flynyddoedd. Mi fydd yna gynnydd o 5% ar gyfer leni, ond mae rhywun yn meddwl, da ni ddim yn disgwyl o gynnydd mawr iddo fo yn y blynyddoedd sydd nod ffaith. Ac os wbath, da chi'n gweld y rhaglen, mae'n mwy thebyg, fydd o'n berig yn ostwng, lle, bach. Mae yna, da ni yn ymwybodol bod yna grantiau yn dod yn ystod o flwyddyn cyn diwedd o flwyddyn ariannol, lle, gyn y Llywodraeth. A os gwrs mae hynny'n groesawu bod yr arian yn dod i ni, ond mae'n dod â problemau efo hefyd. Mae'n anodd iawn cynllunio mae llaw, achos dy'r arian grant yn dod yn hwyr yn y dydd, ac os gwrs mae gennym ni'r gallu i roi o fel cronfeydd, ond mae'r ansicrwydd na gallu cynllunio mae llaw yn anodd, os nad ydym ni'n gwybod beth sy'n gael. Fel o'n dweud, mae groesawu mae'n wellad yn byd, o mae job. Ac mae'n siŵr hefyd, mae'n siŵr, mae sydd wedi cael ei nodi gyda ni yn aml, ydy'n sôn am yr arian yma sydd yn hwyr. Mae'r ardoll sy'n cael ei godi ar y ddau gyngor sir, a mae'n siŵr bod hwnnw wedi dordeb i chi sy'n aelodau o'r cyngorau sir, ydy mae'r ardoll yn sefydlig ar y grant sylfaenol, so mae'r arian ychwanegol yn dod. Dydy o ddim yn golygu bod i'n ardoll ychwanegol yn syrthio ar y ddau gyngor. Mae'r ardoll yn sefydlig ar y grant sylfaenol. Llywydd yn tynnu'ch sylw chi, mae yna bach o semantics ydi o, nid y gwir, lle chi'n sbio ar y tabl fan 4.2 sy'n crynhoi beth da ni rhagweld fydd sefyllfa yr awdurdod yn dros y blynyddoedd nesaf. Mae yna linell fan yn y Gymraeg neu treth. Semantics ydi o'n ardoll ydi hwnnw, sef yr ardoll da ni godi ar y ddau gyngor sir ydi o. Sgyn y parc ddim o'r gryn i godi treth i hyn. A fel da chi'n gweld, y tabl yna 4.2 sy'n crynhoi'r hyn da ni rhagweld, os mae'n di fod yn gyffredin. O'n i'n dweud, mae yna bwysau yn mynd i fod, o Sian di sôn gyda am y bwysau, da ni'n wynebu o ran clostar cytundeb tal i staff. Mae o 3.2% leni, a mae'n thebyg, mae tebyg fydd o yn symud dyfodol, da ni'n meddwl, da ni'n dweud 3%, achos y syniad ydy, os di chwyddiant dod lawr, yna fydd y pwysau wedyn i reid cynnydd setiad tal i swyddogion hefyd yn ni'n sefyll. Ond ac hefyd, fel yn dweud, y chwyddiant gyffredinol, da ni'n gobeithio fydd hwnnw'n setlo bach yn is gyfwy gwastad y symud yn y blaenau. Mae yna wrth gwrs gronfeydd wrth gefn da ni'n ddefnyddio ar gyfer ariannu, ac nad yn ddelfrydol lle mae gyda ni arian wrth gefn, da ni wedi neillio ar gyfer helpu pontio lle mae'n ddiffyg ariannol. A dwi'n meddwl, fel nes i sôn, byddwn ni yn yr pwyllgor adnoddau perfformiad tro dwytha, mae gennym ni gronfeydd iach, dy'r gwir yn yr awdurdod, gennym ni ar ddiwedd o flwyddyn ariannol, fel chi'n gweld o 4.7 o'r adroddiad. Gennym ni bron 11 miliwn a hanner o gronfeydd wrth gefn, wrth gwrs, mae'r rhan fwyaf hynny wedi cael ei glusnodi i ddefnydd pwrpasol. Ond gennym ni y 2 miliwn a hanner yn y cronfa caledu ariannol gennym ni sydd yna i'w helpu ni dros unrhyw fwlchad da ni'n wynebu yn y tymor byr. Felly, o ran y sicliad ac o ran yr hyn sydd ni wrth gefn, dwi'n meddwl bod ni mewn sefyllfa mwy cyffyrddus os ydy wedi gallu bod. Dwi'n meddwl bod yna, ond hynny ddim yn dweud wrth gwrs bod yna ddim gwaith i'w wneud mwyn edrych ar y sefyllfa ariannol wrth symud ymlaen. Da ni yn rhagweld diffyg yn y blynyddoedd i ddod oherwydd, mae costa ni wedi gynyddu, ond mae'n rhagweld yn y grant incwm yn aros yr un fath. Ac wrth gwrs, da ni ddim yn gwybod beth fydd yn digwydd yn y Senedd mae'r etholiadau mis Mai nesaf. Da ni jyst ddim yn gwybod beth fydd pwy fydd mewn gryn yng Nghaerdydd fis Mai nesaf mlaen, lle beth fydd agwedd, pwy bynnag fydd yn rhedeg y Senedd erbyn hynny teg at ariannu cyrff cyhoeddus. Felly, yr unig gallai ddeutha chi, dwi'n prif rhedwr sydd dod i mewn, mae gen ni gynllun, mae hwn yn dangos i ni beth da ni'n rhagweld fel sefyllfa ariannol. Mae yna bwysau yna, mae yna waith i'w wneud er mwyn sicrhau bod ni'n aros o fewn yn gallu ariannol. Mi fysa'r sefyllfa yn gallu bod llawer gwaith, ond
daler ati ydy hi, a mi fyddwn ni cario ymlaen i sicrhau bod gyda ni gyllideb gytbwys fel ei gosod yma yn ydol, a bod ni tra defnyddio cronfeydd fel bod angen yn sicrhau bod ni ddim yn defnyddio gormod o'r cronfeydd sy'n cael yn. Mae hwnna'n sy'n negas yn ôl. Diolch yn mynd Dewi, wrth yna crynhoi sefyllfa yn dda iawn. Wrach un peth, fel mae Dewi wedi sôn, da ni'n gweithredu efo diffyg ar un y bryd fel ydych chi'n ymwybodol. Mae yna drafodaethau mewnol yn digwydd ar sut yn ymateb i hynna. Mi fyddai'n dod â gydroddiad i'r aelodau. Dwi'n meddwl yn gweithgor mis nesaf, gweithgor hydref. Dwi'n meddwl sy'n gyfle mewn gweithgor yn trafod o'n agored a y syniadau cychwynnol. Felly, ia, mae'r gwaith yn digwydd yma na sef wybodaeth a gan i'r sgwrs brach cychwynnol arno mis nesaf a dwi'n siŵr bydd yna papurau i ddilyn ar ôl hynna hefyd, ond ia, sgwrs cyntaf wrach ar sut da ni'n ymateb iddo fo mis nesaf. Diolch yn fawr. Sa rhywun efo cwestiwn? Elwyn Edwards. Diolch Cadeirydd. Dwi'n mynd disgwyl ateb clir rwan, ond faint o arian dyn ni wedi gael yn llai gen Llywodraeth Cymru yn ystod y 10 mlynedd diwethaf. Llwch chi ffeindio be di hwnna allan at bwyllgor nesaf? Dwi'n gofyn y cwestiwn am y rheswm i bod nhw yn gyrru mlaen efo creu parc cenedlaethol newydd ac ar yr un pryd yn torri ar y grant i aelodau o'r parc cenedlaethol trwy Gymru, ynde. Maen nhw'n benderfynu arno llythyr i ranca Davies i'r cadeirydd yn gofyn am gefnogaeth. Los am sicrwydd y byddan nhw mewn grym flwyddyn nesaf beth bynnag. A dyna di'r sgio gael faint llai arian dyn ni'n gael gan y Llywodraeth yma. Ond di gostio miliynau i sefydlu parc cenedlaethol newydd. A mae lot fawr o bobl yn ei erbyn o beth bynnag ynde. Diolch Alwyn, ia, sgynna i ddim y ffigurau yna i lawn, digon hawdd iddyn ni gasglu'r ffigurau a cyflwyno hynna i'r aelodau. Ar y pwynt ar y parc newydd, da ni wedi yn amlwg wedi gwneud y pwynt yna i'r Llywodraeth mewn trafodaethau am y parc newydd. Wrth obeithio bod o ddim yn effeithio yn cyllidebau ni. Felly mae'r pwynt wedi wneud, ond ie, ddown ni'r gwybodaeth gyda chi. Mae'r ymgynghoriad wedi wagor rwan, dwi'n meddwl, yndi? Thos yma? Do. Oce, diolch yn fawr. Diolch yn fawr. Iawn. Rwy'n as? Rwyswn? I'r gymylliad ta, ia? Nodi ac ymateb i'r materion sydd wedi nodi. Mae'r bwysiadur cynllun ariannol tymor canolig fel dogfed weithiol. Sa rhywun yn cynnig? Llan i'r olwg. A geilydd. Osa, nwch chi ddangos os gwlwch dda? Reit, a ni ymlaen i'r rhif 14, adroddiad blynyddol o'r ysgwrn. Naomi, yw'n gymryd hwn i'r? Diolch. Ie, fe'n adroddiad go flwyddyn yn yr un ysbryd ac yr adroddiad blynyddol gan Iwan sydd yn edrych yn ôl ar y flwyddyn ariannol blaenorol mewn ffordd. Ac ia, wrth gwrs y pethau sy'n mynd ymlaen yn sydyn, felly mae yna ddiweddariad ar gyfer 2025 mewn ffordd sydd yn berthnasol cyd-destun hefyd lle. Ond ie, yn gyffredinol o 2024-2025 yn teimlo fel blwyddyn cymryd yn gwynt chydig bach oherwydd yn 2023-2024 fe am ni'r arddangosfa geiriau diflonedig. Fe rhaid chi'n cofio hwnna'n gywaith enfawr rhwng ni a Amgueddfa Cymru a Arfordir Penfro. Ac mi fydd o'n fasnachol yn da iawn i ni yn yr ysgol. A wedyn, mi oedd yr arddangosfa yna yn dod i ben yn ystod haf 2024, felly wedyn mi oedd yn symud ymlaen i arddangosfa fewnol mewn ffordd yn defnyddio'n prifia yn hunan ar gyfer be arddangosfa ac yr ysgwrn yn ysbrydoli sy'n cydfynd yn dda iawn efo cynllun Eryri a'n pwrpasa ni, ond y safbwynt fasnachol mynd cweit mor ymys ar un blaenorol. Ond da ni'n gweld, parhad i'r patrymau da ni wedi gweld ers cyn Covid. Mae yna fisoedd prysurach o'r flwyddyn. Mae'r pasg yn dweud o fod yn dda iawn, ond mae'r pasg bod chi wedi bod yn symud, a mae hwnna'n anodd iawn i wedi cynllunio'n ariannol.
Wedyn mae Gorffennaf a'r Hydref yn dueddol o fod yn dda iawn o safbwynt incwm. Ac ar y bod ni ar gau, da ni'n gweld hefyd bod mis Tachwedd wedi bod yn fis da iawn. Felly mae wastad wedi bod grwpiau addysg yn andros o bwysig. Maen nhw'n gynulleidfa ar amenyn pwysig iawn i'r ysgol. O safbwynt niferoedd, mae ysgolion uwchradd yn bwysig o safbwynt incwm. Felly, da ni'n cynnal rhaglen weithgareddau amrywiol iawn drwy'r flwyddyn, yn canolbwyntio'n bennaf o'r Pasg tan y Dolig. Mae yna weithgareddau Nadoligaidd sydd yn rhan bwysig o'r calendr, yn digwydd tu allan i'r tymor, a llynadd ac ar gyfer leni hefyd. Da ni'n cymryd rhan mewn gweithgareddau awyr dywyll fel rhan o'r wythnos awyr dywyll Cymreig. Da ni'n dueddol o ymgeisio am grantiau ar gyfer llawer iawn o'r gweithgareddau da ni'n cynnal, achos yn y bod does na ddim cyllid i'w cynnal nhw fel arall. Da ni'n aelod o'r Ffederasiwn Amgueddfeydd a Goriela Cymru, ac mae'r rheini yn cynnig grantiau weithio i weithgareddau gwaith y flwyddyn, a maen nhw'n asiant ar gyfer grantiau gan gronfeydd eraill hefyd. Felly, llynadd fe yn ein llwyddiannus yn derbyn grantiau ar gyfer prosiectau sydd yn digwydd leni mewn ffordd. Felly, da ni wedi cymryd rhan mewn prosiect o'r enw Hurt, sydd yn gweithio ar gyfiawnder hinsawdd ac yn ymgysylltu yn amgylchedd naturiol efo amgueddfeydd a phobl ifanc. Felly, mae hwnna'n yn amlwg i ni fel awdurdod, mae hwnna'n rhywbeth bwerus iawn ac yn prosiect llwyddiannus iawn. A da ni wedi derbyn grant hefyd ar gyfer prosiect fydd yn cael ei wireddu yn ystod y flwyddyn yma, sydd ar gyfer y celfyddydau gweledol mewn ffordd lle. A da ni'n wrthi'n gwneud prosiect ar hyn o bryd yn sylwedig ar y gadar ddu a chwaer i'r gadar ddu. Gadar oedd wedi ei anghofio'n llwyr, mae'n debyg o Steddfod 1918 gan yr un saer. Felly mae hwnna'n prosiect mewn digwydd flwyddyn nesaf, yn ystod y flwyddyn yma ac yn cael ei chyhoeddi mewn ffordd flwyddyn nesaf. Da ni wedi bod yn parhau i weithio ar yr adnoddau addysg sydd ganddo ni eto gan fod y gynulleidfa addysgiadol yn fara menyn bwysig iawn i ni. Ond da ni hefyd yn eisiau gwneud yn siŵr bod yr adnoddau da ni'n defnyddio yn sicr nhw ar gyfer ysgolion ac yn gwireddu'r cwricwlwm i Gymru. Ond mae yna bethau ychwanegol hefyd sydd yn addas ar gyfer teuluoedd sydd yn dod i gymryd rhan mewn gweithgareddau ac yn dewis fynd amgylch y tŷ ac y tu wedyn. Mae yna gyfle ar hyn o bryd i fod yn cynyddu'r incwm drwy denantiaeth ar gyfer bynclo'r ysgol. Mae'r pennaeth iddo yn gweithio ar hwnna ar hyn o bryd. Mae o waith sydd wedi cymryd llawer hirach na fysa ni'n licio, oherwydd dydy perfformiad EPC y bynglo ddim yn ddigon da. A wedyn efo'r canllawiau neu'r rheola rhen sy'n ddoedd Cymru, dydyn ni ddim wedi medru cyrraedd y safonau disgwyliedig eto mwyn wedi symud yna ymlaen i'w tenantiaeth llawn, ond mae o ar y gweill. Felly, fel o'n i'n dweud, mi oedd arddangosfa geiriau dimlanedig wedi bod yn dda iawn yn fasnachol i ni. Mi oedd gwerthiannau'r siop wedi cynyddu yn dda yn ystod y cyfnod hwnnw. Ac da ni hefyd, wrth gwrs, yn gorfod cystadlu'n fasnachol, felly efo safleoedd eraill. Felly, da ni wedi gorfod codi yn prisiau ni yn ystod 2024-2025, oherwydd mae'n costau'r rhedeg yn jyst yn cynyddu ar wyb, ac mae'n rhaid gwerthu lot o goffi i fel fyny efo'r prisiau yna. Mae o'n gyr pen tragwydd hon o'r ffordd. Mae'r costau'r rhedeg yn parhau i gynyddu, ond dwi yn teimlo bod y sefyllfa wedi sefydlogi rhywfaint. Yn y blynyddoedd cynnar na ar ôl Covid, mae'n pethau jyst gynyddu ar ffasiwn wyb, nath o gymryd amser yn y fel fyny mewn ffordd. Ond o'n i'n gweld yn y newyddion bod ni'n disgwyl i gos trydan godi eto cyn y gaeaf, lle o'n i'n cadw golwg ar y sefyllfa yna, wrth gwrs. Mae'r bwrdd wedi parhau i gyfarfod, fel arfer tua dwywaith y flwyddyn. Mae'r materion rheolaethol gweithdrefnol yn ffordd yn cael ei monitro a'i craffu gan y bwrdd.
A dyn lenni, mi fyddwn ni'n lansio adran addysg ffilm Herwydd sydd wedi cael ei dargedu at y criw lefel A. Ni'n wedi gweithio ar hwnna efo Prifysgol Bangor. Mae'r wefan geddfeydd yn digwydd eto mis Hydref, felly da ni wedi llwyddo gael grant ar gyfer rhedeg gweithgareddau yn ystod yr adeg yna. Ac mae achrediad amgueddfa'r ysgwrn, da ni'n amgueddfa wedi achredu, sy'n golygu bod ni'n cyrraedd y safonau gorau o safbwynt llywodraethiant, gofal casgliadau a pryfed ymwelwyr. Ac mae hwnna'n yn gorfod cael ei adnewyddu bob 5 mlynedd, felly fydd yna gais yn mynd fewn i adnewyddu mis Ionawr. Mae o'n golygu lot o waith ychwanegol o gymharu ar rhedeg safle treftadaeth, os liciwch chi. Ond mae o'n rhoi mynediad i ni i'r holl grantia, da ni'n mynd i hymgeisio amdano nhw, a fysa'r hynny ddim ar gael heb yr achrediad, felly da ni'n ennill ac yn chod mewn fuddsoddiad yn sicr yn angen amser ar ymdrech. Mae yna gyfle yn bendant drwy brosiect plas gan nodi'r angen i fod y rheoli disgwyliadau ac ati hefyd, ond nes i drafod efo'r gronod yr treftadaeth dros yr haf y posibilrwydd i ni fod yn sgil prosiect plas i fod yn gweithio yn agosach efo safleoedd eraill sydd yn meddiant yr awdurdod, fel yr ysgwrn a chanolfan ymwelwyr Betws y Coed yn benodol, ond mae yna gyfle ehangach na hynny hefyd. Felly bod ni mewn ffordd yn edrych ar gyfleoedd i ddod â rhaglen weithgareddau a digwyddiadau ar y cyd, cyfleoedd gwirfoddoli, cyfleoedd i ymgeisio amdana strategol, ac yn y blaen i lle. Ac un arall o'r cyfleoedd yna ydy bod ni'n dod â cyfeillion plas tan y bwlch a chyfeillion yr ysgwrn yn agosach at ei gilydd. 2 safle treftadaeth i bob gwmpas efo cyfleoedd amgylchedd naturiol enfawr eu cwmpas nhw sydd wedi lleoli o fewn 5 milltir i'w gilydd. A mae'r lotyn yn gefnogol i hynny. O'n i wedi gobeithio fysa ni'n medru dechrau ar y gwaith yna fel rhan o brosiect plas mewn ffordd, ond dydyn nhw ddim yn licio hynna, mae'n eisiau cadw 2 breg ar y rhan. Ond maen nhw'n medru gweld yn hir dymor fel rhan o waddol prosiect plas mewn ffordd. So hwnna'n medru bod yn syniad da. A mae o jyst yn gwneud synwydd i ni o ran yr adnodda prin sydd ganddo ni o ran staff a hefyd yn ariannol, dwi'n meddwl. Felly mae hwnna'n rhywbeth cyffroes iawn. A wedyn, o fewn y 2 flynedd nesaf, mae yna fwriad i gyflwyno cais i'r gronod treftadaeth eto, ond i'r pot dan y £250,000, felly fydd o ddim yn gystadleuaeth i plas. Gobeithio mwyn medru cael rhaglen strategol mewn lle ar gyfer gweithgareddau, a fel rhan o hynny medru penodi swyddog datblygu, achos mae yna wendid yn y strwythur staffio ar hyn o bryd, chos dyn ni'n fod yn onest yn y peth. Does na ddim yn digwydd yna ar yr ochr blaen ddillinio a strategol. A wedyn, gobeithio fewn yr wythnosau nesaf fyddwn ni'n llwyddo i benodi pennaeth treftadaeth diwylliannol newydd. Ac mi fydd hynny'n dod â llygyd newydd, syniadau newydd, a cyfle newydd i gydweithio. A wedyn gobeithio bydd y gyfle drwy hynny i fyddu ymestyn am cyfleoedd i ddidicio'r strwythur staffio. A jyst chwal i'r iach, mae'n bwysig dydy, mae angen cael syniadau newydd i fyddu mewn i'r pethau. Diolch yn fawr, Naomi. Oes rhywun efo cwestiwn? Oes. Diolch. Y cwestiwn sydd yn ymwneud â tenantiaeth y bwthyn. Faint o sut yw'r ffaith bod ydy o ddim mewn cydymffurfiaeth â rhentudoedd ar hyn o bryd o ran gwelodlyn cyfal a incwm i fewn i'r prosiect i gyd? Wel, mae'n sicr yn help, Gary. Da ni'n meddwl bod sy'n mynd i cael yn rhent o tu o 500 yn un. So tynnu 6,000 mewn ffordd bysa i ar yn costa rhedeg mewn ffordd. Da ni yn ymwybys i gael o mewn lle. Fysa yna hefyd cyfrannu. Mae pob peth yn y bwnglo'r rhedeg o drydan sydd ddim yn hollol fel brydol, ond fysa yna gyfraniad hefyd sydd at costa trydan y safle. Ac wrth gwrs, taflu'r treth cyngor mewn ffordd, felly sa'n ni'n edrych ar, yn y flwyddyn, sy'n yma'r bedyd o ryw 8,000 yn siŵr o beth yn peth. Sy'n bethdag y cant, ond os ydyn ni'n edrych. Iawn, diolch yn fawr. Rwy'n all? Neb arall? Iawn, awn ni i'r argymelliad. Aelodau erbyn yr adroddiad, erbyn bodaeth, wrth drafod oedd yn trafod so. Sa rhywun cynnig, sgwrna? Cynnig. Ddim cynnig,Elydd Neilio. Bydd angos ysgwrna?
Darlun gario. Diolch yn fawr. Wan dyna mynd i 15. Cytundeb cyflwyno'r cynllun datblygu lleol o Ceir Sweeney sy'n ei hwnio. Diolch yn fawr. Elliw, sori. Dwi'n reit yn mas yna'n iawn. Ia, diolch yn fawr iawn chi a bore da i chi gyd. Mae'r adroddiad sydd eich blaen i chi heddiw yn ymwneud efo'r cytundeb cyflawnwy ar gyfer datu rhywygio'r cynllun datblygu lleol. So, fel welwch chi o'r ddogfen sydd yn pecyn lle, mae'r cytundeb cyflawni wedi cael ei rannu'n ddwy adran. Mae yna amserlen o'r holl gamau allweddol i fynd drwyddyn wrth paratoi'r cynllun. A wedyn mae'r rhan B yn gosod allan y cynllun cynnwys cymunedau. So, sut ydyn ni'n mynd ati i sut a phryd lle fydd y gymuned a rhanddeiliad eraill yn rhan o'r broses o paratoi'r cynllun. Mae'r adroddiad blaen hefyd yn cynnwys yr penodeb o'r amserlen. Felly fydd y gwaith yn dechrau'n ffurfiol yn mis Tachwedd eleni. Wedyn ymlaen i alw am safleoedd posib i gael eu cyflwyno dros y gaeaf yn anelu at dechrau'r blwyddyn newydd. Ni wedyn sydd ymlaen ar ran trafod ymwneud prifaterion a opsiynau posib a cyn dati baratoi'r strategaeth a ffefryn a wedyn y cynllun adneuo ei hun wedyn yn Hydref 2026. Cyn cyflwyno Mai 2028 efo'r gobaith o fabwysiadu yn Mai 2029. Felly mae'n broses y 4 mlynedd a mae'n gamau pendant yn ymwneud yn lle. Felly ran y ddogfen ei hun, mi nath yr aelodau ystyried un o pwyllgor cynllunio nôl yn mis Ebrill. Ni wedyn wedi mynd allan i ymgynghori hefo rhanddeiliad a nath ni gynnal fforwm cymunedau hefo'n cynghoriad tref a cynghoriad cymuned neu yn ymwybodol o'r byddofon yr ymgynghoriad mynd ymlaen lle. So, yn dilyn yr ymgynghoriad, mi nath ni dderbyn 7 o sylwadau gen ymategwyr, a rhain yn arwain at 27 o sylwadau unigol lle. Mae'r sylwadau unigol wedi cael eu cynnwys fel atodiad da i'r adroddiad yma, a wedyn dyn ni wedi mynd ati neu chydig o newidiadau i'r ddogfen. Newidiadau ran eglurder, dyn ni wedi rhoi diweddariad ynglyn â'r cynllun strategol rhanbarthol sy'n mynd ymlaen, hefyd ychwanegu rhanddeiliad ychwanegol fatha Corff Heneb, Corff Chwarae Cymru, cynrychiolwyr lleol o'r Senedd Ieuenctid Cymru a hefyd cyrff myfyrwyr yn y prifysgolion a'r Corff Diwydiant Cymru hefyd. So, mae'r newidiadau yna wedi cael eu cynnwys yn y ddogfen sydd o'ch blaen chi heddiw. Felly heddiw mae'r swyddogion yn ceisio cymeradwyaeth yr awdurdod ar yr cytundeb cyflawni cyn i ni fynd ati i'w gyflwyno fo i Llywodraeth Cymru. A wedyn mae'n rhaid cael cytundeb hefo Llywodraeth Cymru ar y ddogfen lle. Yn dilyn hyn, os ydy'r awdurdod yn cymeradwya'r ddogfen heddiw a cytundeb Llywodraeth yn cytuno, byddwn ni'n cyhoeddi'r cytundeb cyflawni a wedyn symud ymlaen i baratoi'r cynllun yn unol efo'r cytundeb yma lle. Iawn. Oes yna rhywun efo cwestiwn? Sy'n sylwa. Diolch Iesu, mae'r cynllun am yr amserlen mae'n mynelder yn anhygoel felly dwi'n cymeradwyo fo yn dweud mae'n cynllun arbennig o dda o amserlen dda felly dwi'n cynnig bod ni'n derbyn. Iawn, diolch yn fawr. Oes yna rhywun eilio? Paul Bell, dangos ysgwch Mae hwnna wedi gario. Diolch yn fawr. A rwan, da ni'n mynd ymlaen i 16. Sef yn yr aelodau Cymru. Bethan. Gai cyn i Bethan dechrau. Diolch am awr iawn ar denig i Judith a Bethan am y gwaith sydd wedi mynd i'r seminar yma. Diolch yn gilydd. Diolch yn fawr. Ia, y cyfeirwyd at hyn ar ddechrau cyfarfod lle jyst chydig bach mwy o wybodaeth i chi. Felly, twr ni yma yn rhyrru idio i gynnal y seminar eleni, a mewn di ddigwydd 2 wsos i heddiw yn Betws y Coed. Rwan, da ni wedi ceisio rhoi rhaglen cyffroes i chi at ei gilydd ar y thema o adar natur, gan obeithio fydd hyn yn gyfle gwych i ddrin a thrafod y pwnc pwysig yma gyda'ch cymheiriad a
yn y ddau bac arall ac i glywed gan pobl blaenllaw yn y maes, wrth gwrs. Yr unig beth efallai wneith newid, ydym ni wedi rhoi gwahoddiad i'r gweinidog Hugh Ryan Davies i fynychu ers peth amser, ond fel mae efo gweinidogion Llywodraeth Cymru, maen nhw'n eithaf, maen nhw'n mond y cadarnhau munud ola fel arfer os oes gynnon nhw le yn ei ddyddiaduron i fynychu. Felly, anebygol ar y pwynt yma, efallai fydd o ddim yn dŵad mewn person, ac efallai fydd o angen gysylltu byw efo ni yn rhithiol, neu efallai gyrru fideo fan llaw wedi recordio. Os hynny, fy rai ni wneud rhyw chydig bach o addasiadau i'r rhaglen, ond heblaw hynny mae'r rhaglen wedi sefydlu. Am bod ni wedi gyrru hwn allan i chi yn ganol mis Awst ac gyda'r gwyliau, dyma pam dwi'n codi hwn heddiw ac on bod o wedi cael ei golli yn ganol eglwys eraill. Ond mae'r dyddiad cau i ymatab heddiw. Nes i ofyn i Sarah bore yma a mae o leia hanner yna chi wedi ymatab yn barod, felly diolch yn fawr iawn i hynny. Os ydych chi heb ymatab, gair ganol chi plis os ydych chi yma mewn person heddiw i ddod lawr i swyddfa ata ni a mi wnawn ni nodi'ch anghenion chi heddiw, neu os ydych chi adra yn rhithiol i gysylltu hefo Sarah, plis, neu Ioneri, un o'n ohono ni. Achos mae rhaid i ni, gan bod ni yn cynnal hwn allan mewn gwesty yn Betws y Coed, maen nhw angen ein rhifau terfynol ni yn eitha sydyn. So os gyda chi unrhyw gwestiwn ar y cwbl, neu cyfsawu hynny ac ateb nhw os fydrai. Ond please, jyst annog chi ymatab. Sgolch y dda. Diolch yn fawr. Rwy'n efo cwestiwn? Mae'n edrych yn dda. O'n i'n siomedig bod y ffaith bod yr gweinidog wedi ymatab yn dweud bod o'n dŵad. Ond oeddech chi'n dweud, sy'n mynd i dwytha fydd o, wedi dweud y ddyla fod dŵad. Oedd y llafio yn yr un swydd tro nesa. Mae'n chans eto ddion. Iawn, nawn ni gyfelliad, iawn. O, sori. Ond dwi'n cofio'r parod sy'n ni lawr i Sir Benfro Gwynedd. Oedd dwi'n aelodau'r bwrdd yn gwahanol deithiau felly. Os yna rhywbeth allan ni'n neud fel aelodau i helpu'n ymaferol, neu presymodol sy'n ni'n mynd y digwydd i Steffan yma. Iawn, oce, Chris. Dwi'n mynd siarad ar ôl pawb, ond gwerthfawrogi cynnig o'r help. Ond ar y munud, da ni'n iawn, dwi'n dechrau panicio eto, so. Cael ei weld, nes yr amser. Diolch yn fawr. Iawn, ar gymelliad ydy wrth gwrs i bob a da chi'n gwybod ydyw. Dwi'n mynd cynnig? Iawn. Paul yn dangos o'r hynny, dwi'n eisiau hynny. Iawn, cynnig o'n. Diolch yn fawr. A wan ni ymlaen i 17. Perfformiad ar gynodda pwyllgor nawdad o Gorffennaf. Mae yna gopi yma i chi a cymryd bod chi'n mynd cynnig bod nhw'n gywir. Pwyllgor perfformiad ar gynodda hwnnw. Law i fyny. Law yna. Iawn. Paul o blaid. I gofyn ag yno chi'n cwestiynau lle o'r rhywun o'n cwestiwn? Iawn. Diolch yn fawr. Un peth efo adroddiad gweithgor aelodau a 25 o Fehefin 2005. Mae o'n fforma gyntaf. Sa rhywun eisiau dweud beth yno cyn i ni... Oedd y cam sillafiad yn Eryri yn y top yr Saesneg. Yn y Saesneg yn Gymraeg, sef iawn. Iawn, oce, na ni nodi hynny. Rhywun yn cynnig? Neu eilydd? Pawb o blaid? Diolch yn fawr. A wedyn da ni rhif 19, sef cyfarfodydd lle mae aelod wedi bod mewn cyfarfodydd tu allan sefyllfa eraill i'r parc. Sa rhywun efo adroddiad? Neu bod wedi bod rhywbeth i'w hen drwy'r ha? Iawn, diolch yn fawr, na ddiwedd ar awdurdod. Yn ei hapus?
Diolch yn fawr iawn chi gyd am ddod. Diolch. Just i ddilyn hwn i'r aelodau sydd yn dod i'r sesiwn anwythol. Pryd mae'r cyfarfod fewn yn y dyddiadur? A'r bro. So, os dwi'n meddwl mae'n Wyn, Rhys a Salvat, os da chi'n dod i'r sesiwn anwythol yma, ydych chi eisiau cael o'r reit andi? Oes. Ac am i meld chi yna, iawn, os ydych chi'n gwneud, cychwyn i'r hanner 11, mynd ar eich chwarter awr i ni? Ia, nawn ni gysylltu. Ni'n gysylltu o... Sgyn i'n awr chi, Salvat, is that okay with you? Iawn, na'n mynd i di. Dyle fod yn beth yn hir o'n. Cymeryd bod o gyrraedd o'r bwrdd glas yn y dydyn. Nawn ni gysylltu efo Salamat efo link yn y chwarter awr nesaf ar gyfer y carafan i ddod. Diolch yn fawr. Iawn. Diolch yn fawr. Iawn. Sure.